Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayan. Inta ibasa ti Filipos, Kapitulo 4, versikulo 13. Kabaelak asarangten ti anyaman abanag babaan iti pannakabalin nga ited kanyak ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ato yung agas mo, nanang. At tumarkan ta na. Kalkalan ka man ng ituyak mo. Ay, agyaman anak ko. Sigurado at hindi naman yung tinumpal tibilin ka ti doktor. Sigurado ang nagbanog ka man ng nanang. Ay, nasaan mo't anak ko? Oh, alam, nanang. At tumarkan iti agas mo tapno makaginawa ka. Ay na, Dolan. Kat no sinitar ko pa'y ni Nana Imyang idi kalman, idi nakita kagsagsagad, idi arubayan nyo. Kastaya. When ngamsaan ka no, mat ngamin nairuwam nga awan ter aramidan na. Isong akas diyang agdaldalos. Ay, lakit din ayan ni nanang. Sapay saan kumanta ka na yun ang mabantayan. Gapot ang damot trabaho. Gay tangarod kat. Di pa kadanagak. Ang mga nukumarot ang yaman na rikrik na ni nanang. Dolan. Ang mga nanyan tukit din ti mapasamak iti inak. Diyak lakit di kabailan. No dadaka sa mapasamak kan kuana, Gemma. Ala, bayam. Inton sumaro na makitak ni Nana Imyang, bagbaga akto manan. Anya ka matan, Doland? Nagrugit matan dito'y batog ti table ko. Kunak man nagdalus kan dito'y. Uwan mat, Sir Eric. Kita man na imbag no nadalusan dito'y sirok ti table ko. Kita ne. Ni, kat no nadalusan dito yan itay. Tanalpas ko. Nita, agrason ka pa lang. Kita lang aruden na nagrugit. Dalusam kit din. Sige, Sir Eric. Ne, mapilpilitan kan samot laang, Doland. Saan mat, sir? Hoy, tanangam tigaraw mo dito'y opisina. Laglagi pam a janitor ka laang dito'y. Iso asaan kang agpampanakal. Naimbag mo no sinitar mo, tapno ang Anan? Siyak man ang tipampangaganda, Sir Eric kan Ma'am Lodi. Naglangoy yung kagara ni Sir Eric tinagiwara dito itay. Ngamin, nakadalusak matan dito. Una yun ti kastoy. Ngamsa na bahal. Agano saklat na. Talaga jaksar dengan. Jak pa apektar ka dagitar aramidan da kanyak dito opisina. Basta aramidag ti trabaho. Tapno adala tapang gadak. Kat ada pangalaki ti pagbiag mi kaninanang ko. Naggapwam manin aya, Gemma. Imalatiwak iti balay da Nana Imyang, nanang. Anya, anya tinaramid mo, ijay. Natanawagak namin itay nga agsaksak do. Tinulunga kun ta mga nukumaro man ang tirikrik naan na. Ay, unay kan aya, Gemma. Di ka kadim babae ni ti araramidam. Kan namin ano ka din nga imbagak kan kaaliklikam dagijay nga agina. Tama ka pa dormanda. Anya kayo lakit din ayan, nanang. Apay aya akas tati ibagbagayo. Rumbang la makilangan tayo kadagiti kalugaran tayo. Wan, ngampil yamat dagiti pakilanganam. Saan akong formula di taan ti kasinsin ningad mau? Kasladay ta aramidam. Agasam tatulungan pa'y nga agsak do dayjay nga imyang. Nanang, amo tayo masakit ni Nana Imyang. Saan aya? Ay na, adamot jay anak na. Lalaki pa'y dayjay. Bayam nga iso timang tulong iti inana. Saan asikati agbanog para kadakwada nga agina? Napuskol mo't talaga ti rupam anya, Dolan. Ni, apay ka di, Ma'am Lodi. Di ka kadi mabain nga umasi-asidag kanyak, ha? Naimbag kumamat, no saan akas taan nakaduldul pat kaakit-kitaan? Pasensya kan, Ma'am Lodi. Sana bali. Tay daras ko alipas hindi pa nagdalos ko dito eh. Namin ano mat ngaminan nga imbagakan ka.
Sa paam ti sumrak, tapno nakadaluskan apaman asumangpet kami nga empleyado. Saan akasta nga isamsamiram ti agdalos, kabayatan ti panagtrabaho me. Ha, makaisturbo ka. Pasensyakan, ma'am. Sige, taering Pasko na dagos ti panagdalos ko dito asidag ti table mo. Anak, saan arumbang apa idagal ka iti aramiden kan ka dagiti kaopisinaam. Nana, Aging nga aramidem iti husto ti trabaho. Baybay amlaeng ida. Saan ka apa-apekto kadakwada? talaga akas tatar aramidak nanang. Jack iday kaskaso. Kenuray dagiti kalugaran tayo. Baybay kita namang tagtagibasit kanyak. Doland, anak ko. Kanayon nga rod nga ikararag ko. Asapay lang ko mata sumayat mo ti panagbiag tayo. Barang nagbaliw mo ti panagkita da kadata. Mapasamak day ta anak ko. Basta agtalinaod ka anak akong baba kan man amate. Day tatar aramidak nanang. Kanayon nakidawag ti parabor kan panarabay ti Diyos. Saan lang nga para kanyak. Nadigat para mutan kan ka nga inak. Anak ko. Ipatpatag ka unay nanang. Kadyak lakit di kabailan. Nadati dakas sa mapasamak kan ka. Isungar aramidak ti amin. Tapno maipaay ko ti amin na kasapulan. Nangruna ti agas mo. Talaga adyak malapdan ti bagik, Eric. Anya ti kayat mo asawan, Lodi? Kagurgurak day di adolan. Masurunak at talaga kan kwa na. Madurmanak. Si kalangay Dandan ni amin tayo met nga kakaopisinaan. Kat kagura tayo day dya janitor. Di pa'y lang amin agikat. Nga ro da. Awan tumat la ti ser-serbina a tao. Ne, isugayam day taad day ti asidig ta alamisaan. Anya kumangay. Di uray man mangag na. Total, agpay sumatimbaga ka. Makapasuron day taad doland. Makapadurman nakit kitaan. Kung nagtumat namin asikatyad da dito waiting shed, Dolan. Emma, Oh, apay. Naliday ka Anya tinapasamak. apay nga tama ikuskus pilak. Da kami iti inak. Ha? Dolan? Basol mi kadi. No nakurapay kami lang nga agbibiyag. Basol mi kadi. No saan kami akas kadagiti daduma nga da kabailan da iti biyag. Dolan, saan ka ngagsao iti kasta? Awan ti basol mo. Awan ti basol yu kanina na imyang. Jak samot din maanusan ti mapaspasamak kada kami, Emma. Saan lang na dito lugar tayo ti pakaikuskus pilan mi. Ultimo ijay trabaho. Napalalo tar aramidon da kanyak. Saan ka mapukawan itinamnama? Di mo't sikat ti kanayon amang ibaga kanya. Akabailan nyo asarang ti amin babaan iti panarabay kan pannakabalin nga itad kadatayo ni Kristo. Emma, Iso asaan ka mapukawan itinamnama? Saan nga agnanayon akasta ti kasasaadyo? Nang runak at nagagat ka. Malaksid iti dayta, nasingpet kan managpakumbaba ka pay. Iso adi ka kumagpanunot iti negatibo. Patsyak adi na kayo baybayan ti Diyos. Hoy, imyang. Ha? Nay, si kamot gayam kabsa. Saan ta nga agkabsat? Iso adi nakawagan iti kasta. Ha? Mabalin ka day. Bili naman jay anak mo, taadaywan na ti anak ko. Pasensya ka. Ay, di ka nakid daw iti pasensya. Aramidam ti imbagak, tadyak kayat nga agtalina ad ti kinasingad ti anak ko, iti padam adulpet nga anak mo. Tung palam ti imbagak, no kayat mo anasaya at kayo nga agina. Ay, una yan ti kasi apa nagsasao ti ina ni Gemma. Nasakit nga agsasao.
Kaslamot awan apulos ti karbengan may, amakisiningad kadakwada. Gapu iti kasjay apa nagsasauna. Hoy! Ingka ibasura dagitoy. Oh, apay anak kamut talang kapailaangay. Kunak, ingka ibulang dagita adaan at dyaryo tamang parnoy laang itirugit dito opisina. Wen, Ma'am Lodi. Ha, nabayag ko man ana ibulang dagita. Tadaan damutan, ngam di mo mat ngamin ar-aramidan ti trabahom. Pasensya kayon, Ma'am Lodi. Kanayon latan akas na ti sasawam, no adda ti di mo maaramid at trabahom? Makapasuron kan at talaga. Di mo ang mutar aramidam. Sayang laang ti maipapasweldo kan ka dito opisina. Agikat ka laangan, no kasta kamat laang sika dolan. Ngamin, awan ti lugar dagiti kaskan ka iti daytoy nga opisina. Anya lang arudan ti panggedam, no nagikat kamot gaya man kas janitor, anak ko. Amo kakakaasyan na tati na marswananang. Mangrugyak iti uray basit la tersena. Babay ni ti basit nga ornong ko. Anak ko, Sikat imang banda iti tersena nanang Tasyak, agatang akadag iti mabalin nga ilako iti junk shop. alang arod anak ko, agtinulong ta. No iti kasta awagas ti pakariknam, iti talina ay ti panagbiag. Iso nga rod ti aramidan ta. Wan nanang, tamok. Kabailak asarang tentan niya manabanag. Baba ni ti pan nakabalin niya itid kanyak ni Kristo. Amang ano kaungat na kaninanang mo. Gaputa ka na yun kay iti tersena ni nanang. Di kagdanag, nagbaliwan ti inak, Dolan. Kasta ka di? Pakaragsakak da ita, Gemma. Makita na ngamin tinalaos akin na sa lukag mo. Iso ang nagbaliw namin pinsan ti panagkita na ken ka. Di mo ayaam mo, akanayon nga iti tersena yu ti paggatangan na. Kasta gayam. Di mo madmadlaw, takanayon kamat nga awan. Kanayon ka ngamin ang panaggatang kadagiti mabalin mo nga ilako. Talaga akayat ko tagsalukag. Tabarang sumaya ti panagbiag mi kaninanang. Mamati ak amagunod mo ti arapaap mo. Gaputa nagagat, kan manamati ka iti Diyos, Dolan. Ma'am Ludi? Ha? Dolan? Siyak nga rod, ma'am. Anya tinapasamak yan ka. Apay ang nagkutong kamatan. Kuha. Nagsirati sigod ang nagpaayan tayo. Amin kami, napukawan iti trabaho. Manmanula kada kami tinakasarak iti sabali ang pagsirkan. Kasta ka di. Ay, anyan ti kasta na pasamak, Ma'am Ludi. Wan nga rod. Sika, ay nagdakulan ti nagbaliwam. Naka-ismarte ti panagkakawus mo. Kaslabak nang ka na. Napagasatan na klayan, Ma'am Ludi. Kukuha kong dito ang grosarya. Kinasyan nak ti Diyos. Iso na parang ay ko ti panagbiag mi iti inak. Sige, Dolan, inakon bayadan dagiti naalak tamapanak matan. Kablaawan ka iti panagbaligim iti biyag. Sige, mapanakon. Anyan. Jay inkus-kus pil ko idi a janitor mi. Madlaw amay san abak nang. Idin to asyak nga imas na abak nang idi. Siyak itan ti marigregatan. Mabainak kin ni Dolan. Iso adarasag abayadan dagiti inalak diti groceryana. Tapumanaw akon. Kunada ati biyag kat kaslapilit nga agtultulit. Saan nga amin nga adda iti ngato kat agtalinaed iti ngato.
Tadumteng tulat ta ti gundaway, adag iti adda iti baba, ket isudan tumad ti ngumato. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo ang